Belai hambai ruang sini media rakno ini asomsa press meet haike nong media na ringai kokma saman ka obana karan joto nork ni media tene pirjak kok kabang ma jaga khanalai chung tonglai kha hotat khayai Mia 28 tarik dinata 27 tarik hotat khayai Belberi Ardi Block Gobindo Holo BJP rok ni meeting tongmani o meeting pai mani ya golo khumolo ngam chayo 5টা he ke 6টা obo hai jaro asomsa 30-40টা hai bike phayai Mandai Takarjola tai obo hai ke je area ni kisu songkok BJP rok thumlaiai asomsa khumolo phayai petrol bumraka silai kokha tai tong kosong tongnai rok ni auto bike ani jema mana sobai sukrubai sogai kalang thangka tai borok tipra mothani sojak talarjak khajuri mura o jaga wachini tipra mothani party office tongmani aro doga chikhagai petrol lokhlaiai bisingobo soknani bagai chesta khaika abono sini police rok thangai bisingo manai rok khampana asuk beba khamai malia bonno khailega bathar laika tai abo simiya Shantinagar haika athrokat aro sini tipra motha lamagano tipra mothan party office lamagano tongmani abono bo sakawo petrol lokhlai sogai kalang thaka abono haina hai nogana tongma bagai local borok bathar laika police rok thangai bathar laika obon bagai chung police rok no Radopur PS no belai ke hambai boro tai chudu abo simiya gobangma tong kosong tongnai rok bujak tokjak sikri sakorok kiri korok ngmani bagai dusi rok no je kono mohte arrest khayangkai obo hai chung jara je tong kosong tongnai rok ba chung shanti priyo borok chung obo hai ke dera korok klai tongmon mathaknani bagai khna chung khumulung amchai Belberi Ardi Block ni bisingo 15টা bisi tai Khairpur Block ni andaro ADC village 4টা abono tine chung 19টা bisi tine chung khana 12 ঘন্টা ni bon saklai rekha obachini tiprama thani high command borok ni nirdeshena chung obo khlaio boni bagai chung khana sudo road block chimiya beginning tongnai chung thanabo gerau khainai dusi rokno jasa khabana obhai jara somaj durhi somaj ni samung khai tong samung haimya khlai tongnai haike tong kosong samungo kebengnai rokno borokno chinit to khlaiai police rok judi obono judi kuno action naimiya public ni phan sohojogita nango hongkai borokno bo chung local hisabai chung jotno borokno phan roi chung borokno rutugoi ti khlai lainai boni bagane chung kora podakhyap naoina omahai tong kosong deramani bagane chung salchani bagai 12 ঘন্টা ni bagai tipra motha chung local khumulung amchani joto borok khumulung town committee borok no chung o jaga 12 ঘন্টা bonda gorka boni bagai ang je area bon tongnai boni village ni bumung sanai Champabari Champanagar Rasa Dasrat Nagar Bikram Molcham Purbo Belbari Shantinagar Purbo Janmajaynagar Radapur South Radapur Bubagra Tayong Yango Khairpur tongo sini Radha Mohanpur Poshim Radha Mohanpur Dupsara Borduman Thakur tai yango jirane khola o jeta khobjak toban hangkai poshim jirane khola purbo jirane khola saidra village obo haike 19টা village na tine chini khana
12 ঘন্টা ni bonda goja boni bagai chino bon ni hataro जों नाहारजाका chini ambulance kaili gari dud gari baharak phol gari tai kuthini gari rak tongkhangkai जों borokno bonni awtar baireo जों borokno yakari nai borokno bagai जों kuno disturb khlaya borokno जों kesang khlaina जों borokno yakari hanai oboni bagai ang koinai o amjani jot borok समाजनि शिक्षित बरक नंगनि थिनेबा नाकार मुं सानायनो खाना जों बाध्यतामूलक ओ खुमलुं एरिया तंनाय रक जत बरकनि तंग खसां तंनायनि बागै हायके असै असै आपद विपद बिनेमानो ताकलायथिं हैना याक जुर खायै सालचानि जों 12 घन्टानि बन्द होथनो जतनो खामायावै ओ जगानो सापत खैनायनि बागै आं कयो सकना अब जतनो खाना hongni 6টা ni sibi sarik 6টা jara jotno phaiman jana ni bagai jotno kobagai जों oboni tei norokni media ni maddhame जों janogo siknung sidang jotno hambai जों to main khlai chini je target thinganga जों picketing tongnai chini dosram brisho tongnai yango chini musulman boss deha ke chini jiraina khola aro tongnai tai जों चम्पनगर ni hingkai chini bridge चम्पनगर bridge tongmani a jaga ni tongnai o bhaikene जों o amchayo jot sarkar ni office tongmani borokno जों tini ni saklai ro o jaga जों borokno kebono जों khulok riya sarkar ni office school college jesaponi tongtong aborokno जों koyo bondo khlainani bagai o jaga kuno bipod ajiawai area ni shantini hake area o tongtosang tongnani bagai jotto abno sabut kai dingnai जों khanani bon sakna kobogo yang সম্পনগর ni जों yango jompui ruto jeta phaimani rasa dasra nagar adc village ni under ni aing baire main ruto thangya जों yang jeta adc area jeta khobjak mane obnoti ni जों bon saklai